Ó duniyar musolman, onor iman basaibólla one Arkanor zominor sompot félai giyé goi. Onor iman basaibólla onor cúndor cúndor góror mikká nozor no done. Onor iman basaibólla onor boro boro gudar mikká nozor no don. Onor iman basaibólla onor cúndor cúndor billac usol usol góror mikká nozor no don. Onor iman basaibólla onor dun dun sompotor mikká nozor no don. Onor iman basaibólla onor cúndor cúndor gas gusalar uzu no son. Onor iman basaibólla onor endilla dami dami sompotor mikká héyal no don, musolman ól. Ze moksod loiyóre Arkanor zomin sáriyóre Bangladecót aiccó, eçé zodi Kiristanor gulami gora foredde óile, Arkanor musolman Arkanottú no ai, ze somosto manúic ól dor tole fori tin bák boni giyói, one yó endilla boni zaita, honó osubida no óito. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto manúic ól añí edde onor gunar harone fote fote zan diye, foran diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ekkán bidiyo bar bar tani tani dekíle sokor faní félai no fare. Kissudin age Arkanor musolman ól beggún ai zonor fore kissú manúic céce Mondure tigattún Teknafor rasta diyóre Abissor maze gura gura fuain farai ai no fare, bura bura ól farai. Bára óile bóle gura fuain beggún fargarai ben hoiyóre gura gura fuain beggún bocai raikké. Asimir maze kafer ól aiyóre emon buma hamla goijjé. Uggúa gura fua cúde ek bák no, tin bák foijjonto giyói, zibá bidiyo gore, íbar awaz fúnile kolobe mani no fare. Íba hoódde, "Ó Allah, ó Allah, iín ki? Ó fut, ó ma, ó baf, ó baf, tui kendilla óigiyos goi, ó ma, tui kendilla óigiyos goi?" En hoi hoi awaz dende. Mobailor maze morar nozor saile, morar lac dekíle, mere muhtaram dustó buzurgó, Filistinor musolman ól zebábe hottá gore, kintu ítara mukabela gorí, mujaheda gorí hottá ór. Arkanor musolman no hátor maze tolobar loi faijje, no hátor maze bonduk loi faijje, no bura morot no, no juan morot no. Gura gura masum bacca ól Allar hañse tawakkul gorí gudar faror maze boi táikke de. Ma bafe bára óile, bára zadde óile, fuaindóre handót loi loiyóre fargaraibólla. Ma baf age farai giyói, gura gura fuaindóre muá bañdiyóre bocai raikké. E kaferor zat óle ottún aiyóre emon hamla goijjé, gura gura fuain foijjonto beggún nesta nabud ói giyói. Ó Arkanor musolman ól, musolman ól, ekzon ekzon beggún hótom ói zargói. Goto foiccu din, hoto din age kissú musolmanor fuain ókkole sóbi netor maze sare. Cúdu sóbi no, beggún manúicor matar mala, beggún manúicor hátor hañddi, beggún manúicor théngor hañddi, bukkarar hañddi dahá zadde, sinar hañddi dahá zadde, yián mone manit no fare. Allah, añára to cántit así, añárar gura gura masum bacca ókkol, bura bura ma bonain ól kibábe zan diye tarar hañddir mikká saile, ai Allah, one kengori bordac goró. Arkanor musolmanore takot barai di, cokti barai di, iman wala banai di. Arkanor musolmanor mujahid ókkol zara sóhi torikale tolowar dóijje, ostro dóijje, ai Allah, itarare mozbut banai di. One kudurotor maddome zendilla one donu diyóre, doni diyóre faní tuli one fura duniyar manúicore faní saflai goró. Ai Allah, Afganistanor musolman loiyóre one Arkanor mujahid ókkolore connection toiyar gorí do Allah. Ai Allah, Kashmir mujahid ól zara asé, itarar loiyóre Filistinor mujahid ól zara asé, Allah. Ai Allah, Turkistanor mujahid ól zara asé, Allah. Hás gorí Afganistanor mujahid ókkolor loiyóre Arkanor sóhi torika loi maçot laimme de tarar connection zuar gorí di. Ai Allah, Arkanor musolmanore ekka Arkanor zominor malik banai do. مسلمان کسی سے مل جاتی ہے جب دولت ایمان نبی سے۔ جس گھڑی نکلی بدن سے میری جان، کلمۂ توحید ہو ورد زباں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, hazrat ulamaye keram, murubbiyane azam, fordanocin maa boináin ókkol. Allah taalar beintaha cúkuriya, meherbani, ze Robbul Alamin añáráre aziya ecár nomazor fore Allar gór, dami gór mosjidor mazé dami Kuran edde hádisor hotábattá fúnibolla Allaye añáráre ek zagar mazé zoma goijjé de yíanolla añára Allar hañsé cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Allar hañsé aró beci cúkuriya adai gorí ze Robbul Alamin añáráre abaháwa soloman obostái kissú manúic ókkolór gaar mazé dhoilla bodhoilla biyaram diyére Allah taala manúic ókkolór emtehán gorér. Bohút manúic góror mazé, bisánar mazé foijja asé, cúiya asé. Taráttuno bohút kiyóttu azzu lagedde, maik matedde, mosjidot zaiyóre ekka waazot boibolla. Bohút osustó manúic, thaim moto nomaz forito jamator sáte, kintu hono harone, biyaramor harone mosjidor mazé ai nomaz fori no fare. Bohút añdá manúic, lengera manúic, mazur manúic mosjidot aiyóre íbattún Kuran hádisor hotábattá fúnibolla otóba nomaz foribolla azzu lagedde bohút manúic asé. Bohút manúic ziyólhánar kodi boinné nizor fuzzíaindor cehera no dekédde bohút manúic ól asé. Allah taala añáráre saitó buli tarár bútottu banai goittó. Allaye añáráre arekkán sustotar niyamot di, sihhator niyamot di, Allaye Kuran edde hádisor hotábattá fúnibolla Allaye añáráre sihhat afiyot diyé de yíanolla Allar hañsé abar cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, mufassirine keram ókkol, muhaddisine keram ókkolor research onuzai, gobecona onuzai, aste aste ummotor fasador zomanar dour golor goi en hoór. Ummotor fasador zomanar tofsir goijjé de mufassirine keram ókkolor bútore ekkán tofsir, musolman ókkole Allar nobir ekkán ekkán sunnotor zinda goitté zai, átor mazé oinor fola loile zendilla hoctó raká no za, endilla yattún aró beci hoctó óibo de ekkán cómoi ai zaiboi, tohón buzíba de ki ummotor fasador zomana ki óiye? Cúru. Ehón aste aste inor abaháwa dahá zar. Ziínoré añára rohbor banaiyí, zimmadar banaiyí. Hono hono cómoi ítarattún waaz mahfilor hotá fúnile mon keñsa ói zagói, ferecani ói zagói. Hono hono cómoi añárar amir ókkolottún, zimmadar ókkolottún Kuran edde hádisor hotábattá fúnile mon dil cánti no táke, fresh no táke, kintu nas ganor awazor hotá hoile beggúnor age zaibo bát háibolla dol bañdí. Iín óilde beggún ummotor fasador zomanar kissú kissú abaháwa, batac añára dekíddi. Zarár rosí di, zarár rosí dóri, zarár kiyalor uore, dhuáñror uore bót diyóre, añára gorib manúic ókkolor mukór mazé áñci fuçáibolla cesta gorír. Ítara abar goribor uore saf diyóre, goribottú thiañ loiyóre, goribor focá loiyóre, usol usol gór bañdí, gór thails gorái, simit gorái, sairó háttun hoor berái, gúm zar né náki no zar ze? Iín beggún ekkán ekkán ummotor fasador zomanar ekka ekka abokac ba abaháwa. Tó Allah taala endilla hálotor mazé añáráre Kuranor mojlisor moto ekkán dami mojlisoré mariddáte hoóri dóri nizor fa diyóre, córil diyóre, wazor cúru óite céc foijjonto akabirin hozorot ókkolor hás gorí añárar E tualar modde Kutufalong kemfor eriyar modde zarár cehára dekíle manúic ól Kuran edde hádisor rucnir mazé aiyé, zarár hotá fúnile manúic ól Kuran ar hádisor rasta dóre, zarár furbofurucor nam fúniyóre manúic ól taráre saitó za, taráttu dua loitó za, endilla kissú hásti ólore onorá dawot diyón, hás gorí añár ustad, aññí murubbi mani der bútore onorár Rohmaniya Madrasar muhtamim sáb huzur damot barakatuhumul aliya, tiníyo onorár sámne házir. Ehón hoitó sailé dane bane, muúm mikká, fisónor mikká, sairó mikká sinta gorí sailé, itarár rosí dóriyóre añára ehón somazor mazé solafira gorír. Eén no ze ekkán musibotot foijjé hoilé Rohmaniya Madrasat zana foré de. Ekkán musibotot foijjé hoilé Cékor Madrasat zana foré de. Musibotot foijjé hoilé dane bane boro boro madrasar sámne añárattú muhtáj ówa foré. Ehón madrasa saladde to itara. Madrasa zarár fokase sole, zarár nozore madrasa ehóno foijjonto ziyata asé. Te ehón dour solodde hálotor mazé rosí íno sóhi rosí, yattún aró sóhi rosí ar nái. Etólla Allah Kuranot hoódde, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onorá ze zagar mazé, ze zominor mazé zindigi haçon na keno, Allar Kuranor rosíre, Kuran foradde ítarar rosíre, hádis rosíre, hádis foradde ítarar rosíre mozbutor sáñte dóro. ولا تفرقوا. E akabirin hazarat ókkolor rosíre, rosí sári no diyó, rosíre átottún golai no diyó. Onottún no lagile onor natittún lagibo, onottún no lagile onor dadattún, dadittún laiggé de rosí onor fuzzíaindottú lagibo. Onor fuzzíaindottún, onor anewala nosol zun asé beggúnottún lagibo de rosí, yíanor nam óilde madrasa. E madrasawala zara, madrasa zarar fokase, zarar nozore, zarar sokor fanir maddome madarese diniya soler, itarar rosí honodin sári no diyó, honodin juda no óiyo. Er fore Allah pak Robbul Alamin Kuranor ayator cécor dige formar, e Kuranor rosíre, Kuran foradde, hádis foradde, itarar rosíre zodi mozbutor sáñte dóro, one honodin hedayotor rastattún sori no zaiba. Mere muhtarom dustó buzurgó, endilla akabirin hazarat ókkolor zobanottún moni mukta bair goribo, nosihat fec goribo de akabirin ókkol boiçá raikkón. E hazarat ólor zobanottún awaz fúnibolla cúde one entezar goron de no. Fordanocin maa boinain ól, musolliyane keram ókkol, onora entezar goron de no. Añí gunagar bonda yó akabirin hazarat ókkolor cehera saibolla onorar dorbarot házir óiyi. E murubbiyane keram ókkolor sámne boiyóre Buhári no foritam, Tirmizi no foritam, Muslim Córif no foritam, Abu Dawud Córif no foritam, Nasai Córif no foritam, Ibne Maja Córif no foritam. Añí honodin kurtawala boni no faitam, onorar sámne waz óiyore, onorar sámne waz goribar niyote durottún aiyóre mehman boni no faitam. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine añí gunagar bondar waz fúnibolla no, añí to waz cíkibolla aiccí de, ar ustador sámne waz házira dibolla aiccí de, hontún háta ór, hontún sóhi ór, hontún becómor, yián házira dibolla aiccí de. Mere muhtarom dustó buzurgó, e akabirin hazarat ólor ceherattún, zobanottún kissú nur hásil goribolla Allah pak Robbul Alamin añí donore Allar gór mosjidor mazé kissúkkun cómoi dibolla Allah taala añí donor nam nekkar manúic ólor namot leikké de yián Allah kolbor bútottún abar boro awaz di fori, Alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, onor góror mazé zodi onor baf zodi boiça táke de óile, Onor bái zodi boiça táke de óile balek bái mosóidot ai waz fúni faribó. Babattún honó zoruri ham zodi no táke de óile mosóidot ai waz fúni faribó de óile, one baf dhaki faro, cámi dhaki faro, bái dhaki faro. One zodi Allar gór mosóidot aiyóre, folanar bafor dhikka, folanar báiyor dhikka, folanar zamair dhikka, Allar nekkar manúic ólor hátaror mazé nam lekai zodi faron de óile, Allah taala cúdu aiyóre waz fúinne de íbare sóab dibo de no. One sulai bulaiyóre hoi buli mosóidot foóñsaiyo de óile, Allah taala bec hom gorom sára onore yó sóabor malik banaibo. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. الدال على الخير كفاعله. Ó fordanocin maa boin ól, tobligi sáñti óle zeéñtte asóror nomazor fore onor góre góre gocto goitto za, gocto goitto za. Tobligi sáñti óle góror murubbire zodi lot no fadde óile góror báttun uggúa awaz diya, nurani awaz. Ó górwala maiyafuain, górwala, onor baf aile, onor cámi aile, onor zamai aile, onor báiyain aile, mohállattun uggúa dini jomat dawot dito aiccé hoiyó. En hoiyóre onor baf báiyaindóre nomaz foitto foóñsaiba. Ibá zaiyóre nomaz fori zedún sóab faibo, Allar nobi formadde, one zodi fathaiyon de, Allah one foriman sóab, alhamdulillah. يرد الله به خيرا يصبه منه. Ó fordanocin maa boin ól, zara wazor awaz fúnte laiggó, waz fora fúnibolla onottún mouka mille, boro boro mobail one zodi bondo raikkón de óile, zetún waz solibo, etún zodi one mobail bondo raikkón de óile, ó fordanocin maa boin ól, zetún waz solibo, etún zodi one onor bondúr loi hotá hoó bondo raikkón de óile, onor cámir loi re duniyabi hotá hoó bondo raikkón de óile, ó duniyar musolman ól, duanot boi táikko, rastat boi táikko, tin muát boiyóre, góror muát boiyóre, góror hañsat boiyóre, góror kunat boiyóre, mobail sibite laiggó, nizor zoruri ham saraite laiggó. One zodi 1 góndalla, 2 góndalla onor somoigán zodi one mosjidor mazé kurbani diyon de óile, Rohmaniya madrasar muhtamim sáb huzuror zobanottún nurani hotá fúnibolla one Allar rastar mazé kissú somoi kurban diyon de óile, Allar nobi hadisor modde formar, Allah manúic ibáre jonnoti banaibar listir mazé nam leki felaiye, alhamdulillah. Mere muhtaram dusto buzurgo, ó fordanocin maa boin ól, añí de one besahara zibon háçair, ostayi zibon háçair, estayi zibon no, ostayi gór, ostayi baca, estayi gór no, estayi baca no, estayi zomin no. Foriyar acor mazé zibon háçaidde óile, boro boro gobecona zara gorer duniyair mazé, añí de onor somporke duiyan fawaid boyan goijjé, ekkán faida, ekkán nuksan. Hono zati zodi gór hára, tor hára zodi kafer mucrik ókkolor dewa racon hái hái zibon háçaidde óile, ibá Filistinor musolman óilo, ibá Kacmirir musolman óilo, ibá Indiyar musolman óilo, ibá Bangladec Arkanor musolman óilo, hono manúic gór sára, bari sára, tor sára zibon háçaidde óile, oinno kiyór borosa gorí zibon háçaidde óile, kissú manúic kamiyabir rastat za, ar kissú manúic nakamiyab bone. Ek kisimma manúic rizik zin añí de one borabor foóñsar, zodi Yuhudi Kiristan ókkolor maddom diyóre Bangladecor zomin borabor foóñsar de óileyo, kissú manúic Allar uore emon babe tawakkul gore bone, in hono duniyar Kiristan hábar de no, hono Yuhudi Nasrani hábar de no. Musolman zeéñtte hijrot gore nizor woton sári iman basaibólla, banda ibár Allah taala gorí félaiye de guná beggún maf gorí de, alhamdulillah. Erfore banda zeéñtte guná sára bonibo, maiyafua morotfua zeéñtte guná bihin guná sára bonibo, Allah pak Robbul Alamin sára duniyar mohluk zin Allah banaiye, in insán óilok, hono januar óilok, Allah bóle beggúnore guná sára banda bandi íbar tabedar banai dibo, alhamdulillah. Zongolor bag óite loiyóre duniyar anase kanase zedún insán ól asé, moklukat ól asé, Allah taala ítarar dilor mazé, beggúnor dilor mazé Allar nek banda zibá nomazi boinné, guná sára boinné, Allah bóle banda íbar hédmotor mazé niyozito gorí dibo, alhamdulillah. Aññí dón rizik háiggín Kiristan Yahudi ókkolor dewa noó. Allah taala musolman ókkolor Yahudi ókkolore musokkor banai di, hédmot guzar banda bandi banai di. Hodún maincé, iín hono Kiristane dedde noó, Yahudiye dedde noó. Yián kolbor mazé aníyore ekmattro Allaye diya bad diyanor tawakkul gorí fare. Ek nombor kisim. Dui nombor kisimor manúic óle iín Allah dedde noó, iín Kiristan óle dedde, Yahudi óle dedde. Eén hoi hoiyóre 24 gónta Yahudi ólor zodi tabedari goródde óile, Yahudi ólor gulami goródde óile, onor maye gorér, onor bafe gorér, onor zerfuaye gorér, onor natiye gorér, onor natiniye gorér, onor báiye gorér, onor egana gucti dane bane, házar házar Arkanor musolmanor maiyafua morotfua Yahudi Kiristan ókkolor sók deha gulami gorér né náki nogorér? Mere muhtaram dustó buzurgó, e gobecona goróiya demak wala, akol wala manúic óine duiyan jinis bair goijjé. Zara rifuji bonibo, ítarar bútore dui kisimma manúic fa za. Ek kisimma manúic rizik zun derún Kiristan ókkolor matahate dileyó, iín doya Kiristan noó, ekmatro doya Allah. Erfore dusra kisim óilde, iín Allaye dedde noó, iín nauzubillah Kiristan ókkole dedde. Eén hoiyóre zara Kiristan ókkolor tabedari goríbo, Kiristan ókkolor kúbi boyan goríbo, posondida wakiyat boyan goríbo, Kiristan ókkolor ajib ajib gótona ókkol kitab diyóre foraibó, Kiristan ókkolor dalali goríbo mobailor modde, Yahudi ólor Kiristan ókkolor dalali goríbo manúicor gáñçar duare, gáñçar duare, ólar duare, ólar duare. Haram mazé Kiristan ókkolor bata diya amol fa za, haram mazé Kiristan ókkolor banai diya dizain fa za. Iín zara 24 gónta tarar gulami goríbo, ó musolman, monot rakíbi, ek nombor prokar zara Allar uore tawakkul goijjé, beggún Allah gorí fare, Allah hábait fare, iín beggún Allah hábat de, Yahudi óle hábat de noó. Endilla zara kolbot anit faribó, muhajer banda iín kamiyab óiye, alhamdulillah. Ar zoban dara zodi mosjidot ai illallah, illallah zofi, fañs wokto imam sáfor fisone zodi nomaz fori, onor azai zuare, onor áte thénge zobane zodi yián sakki de, banda íba nomazor thaimot nomaz fore, Kiristanor gulami goribar thaimot Kiristanor gulami gore. Yián zodi onor amole zodi prokac gore de óile, onor amole zodi dolalot gore de óile, onor holomor matainne zodi dolalot gore de óile, banda bondi, tui kamiyab no óiyos, tui halakiyotor dorojat giyos goi. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one zodi Allah pak Robbul Alamin za gore, za hába, beggún zodi Allah taala gore de yián ore tawakkul gorit fari de óile, Allah formadde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor zomin sárai de iín beggún kéla hár? Allar. Arkanor zomin sáriya zaga foijje kéla hár? Allar. Abar Bangladecor zominor maze hono hono somoi lati há forer kéla hár? Allar. Hono hono somoi kissúttun Kiristan dec ókkolor maze sofor gora forer kéla hár? Allar. Arkanor musolman ókkol ze somosto manúic ókkol gór hára, tor hára, bari hára, 40 lokko Rohingya musolman ókkol zaga bozaga dorbodor ói giyói de iín beggún kéla hár? Allar. Allaye gore de yián zodi one onor amole zobane zodi one biccac dibar zon de óile, Allah hoódde, "Ó banda, gun goriba, añí Allah yián te tawakkul gori faiba. Duniyar hono pesar dorkar nai, duniyar hono ra dorkar nai, onollai ICC court or dorkar nai, White House or kudurotor dorkar nái, duniyar honó president or dorkar nái. Añí Allah tolla ekzonolla kamiyab óibo, alhamdulillah. Añí Allah tor fisone fisone así, tor dane así, tor bane así, tor samne así, tor matár ottór así. Añí Allah pak Robbul Alamin, tui bondare honódin mayus óite no diyum, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí donottún zana tákibar hotá, Hozrot Sufiyan Sóuri rahimahullahu taala alaihir gótona. Banda zodi Allar uore tawakkul gore de óile, Allah hábai fare, findai fare, luwai fare, yiánor uore biccác gore de óile, Allah taala keéngorí uore hába de yián, Allah taala banda íbar híne hayator maze Allah ye banda íbare dahái dibo hámaha. Hozrot Sufiyan Sóuri rahimahullahu taala alaih, tar tinzon satro, tinzon bondú miliyóre ustador hañsé zette elóm cíkibolla giyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Tara tinzon sairzonor mazkane falak korome tara bák goijjé de ki hoit faróne? Aziya añí hás goitto zaiyum, tuáñra tinzone ustador samne kelas loiba. Agami hailla añára tinzon kelas goijjum, ekzon hás goitto zaiba. Tarattún hána logiyé, zun hána fina logiyé, beggún zette furai giyé, feçor sam, fiçor sam bazi giyé. Elóm tolob goitte giyé feçor maze zodi adár no táke de óile elóm tolob gora no zaibo. Yián sinta goríyore tara uggúa falak korom uggúa bák goríyore, ekzon hás goríbo ar tinzon kelas goríbo, ekzon hás goríbo, tarfor dina tinzon kelas goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taalar uore añárar akabirin hozrot ókkole, buzurgiyane keram ókkole kibábe tawakkul goijjé ekka zehénore foriskar gorí fúni zo. Hozrot Sufiyan Sóuri zette ustador hañsé doros loite giyé tinzon bondúr sáte, protom tinzon kelas gorer, ekzone zette hamaito giyé, banda íba mosoidor samne zaiyóre hás goitte giyé de, mosoidor samne zai, banda íba mone mone gorer de, añára to tawakkul goijjum de Allar dorbaror maze namaz fori tawakkul gora foribo, zikir gori tawakkul gora foribo. Mosoid bad diyóre honódin tawakkul gori de óile tawakkul sóhi no óibo. Ó fordanocin maa bonain ól, Sufiyan Sóurir tesara nombor bondúttun ekzon bondúye tinzon bondúr maze ekzon bondú mosoid borabor zai. Duniyar honó manúcor hañsé tawakkul gora no za. En hoiyóre mosoidot goliyóre Allar hañsé tawakkul gorí dunú hát tuliyóre Allaré hoó, ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، ہے تو ہی حاجت روائے دو جہاں، ہم تیرا در چھوڑ کر جائیں کہاں۔ Ai Allah, añí rizik talac goittó aiccí Allah, namazor thaim ói giyóre añí dán kuçar maze no lami, namazor thaim ói giyóre añí ferar mikká kodom no di, namazor thaim ói giyóre añí hál zalor mikká kodom no di, faháçor mikká kodom no di. Ai Allah, añí namazor thaim ói giyóre onor dorbarot mosoidot goliyóre hát tulí Allah. Duniyar maze onor moto hát borai dit fare de fitibir zominor maze ar honó kiyó nai. Añí háli áte onor dorbaror maze házir ói Allah. Meherbani gorí añár dui hátore one ekka háli ferot no diyo. Erfore mosoidor maze namaz foijjé, zikir goijjé, telawot goijjé, azinna zette ham céc ó, ói somoyor modde zette aste aste háli háte bondú ólor dorbarot ferot giyé, tinzone kelas gorer, ekzonore hamai goitto foóñsaiye. Íba ham goijjé de no, mosoidot goliyóre zette namaz fori, zikir gorí, Allar hañsé dorhasto di, e tinzon bondú ólor dorbaror maze zette kelas goríbolla házir ói giyói. Tara tinizone deké de ki íba háli áte, bondú, añárar fiçor sam, feçor sam bazi giyói. Fuain zodi wacca táke de óile, azinna bafe zodi ham goitto giyé de, kintu háli áte aiyé de óile, bibir sókor maze faní zoribo né náki no zoribo? Hozrote Sufiyan Sóuri nizor sókor faní felaiyóre Allar dorbaror maze dorhasto gorer, Allah, bondú ziba hamai goitto foóñsailam, bondú íba háli ói kene aiyér? Bondúttun fusár goijjó, bondú, tui háli áte kene aiyór? Tore añára hás goitto foóñsai. Bondúye hoódde, añí háli áte aiccí de no, duniyar malikor dorbare sójidat foijjí de no, en uggúa malikor dorbarot sójidat foijjí, ze malikke honodin háli áte honodin ferot no de, ze malikke honodin dúka no de. Duniyar malikor góror mazé ham goille, aiyédde bazarot, agami bazarot, agami bazarot, aiyédde sáftat, en hoi hoire duniyar malik óle manúic ólore dúka de né náki no de? Otoco hádisor modde asé, "Utul ajira qabla an yajiffa irquhu." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor góror mazé zodi hono manúic zodi ham goijjé de óile, onor góror mazé hono manúic zodi lebari goijjé de óile, onor ofisor mazé hono manúic lebari goijjé de óile, manúic íbar gar gam fuaibar age age, manúic íba kuñçattún ór mikká uçí aibar age age, tor duaror mazé aiyóre át bukot di tíaibar age age, tui hoçé giyós yíanolla entezar goríbar age age, Allar banda íbar mozuri tui foóñsai de. Allar bandar mozuri tor kuñçattún uçíbar age zodi tui foóñsai diyós de óile banda, tore tui mani lobi, tor iman kamil óiye, alhamdulillah. Ar noóile tui banda Arkanor zominot tákite, Bangladecor zominot aiyónor foreyó házar házar malikor itihasor gótona añárar samne waze asé. Cúdu itihas asé de no, góror dhahór manúic foijjonto entilla asé. Ham goróya dukkór bóra ham gorónor fore sokor faní tolmol azin no giyé, rait giyé, ecarar nomaz giyé, tar foror din giyé, bazarot zaiyóre malikore tuár bazarot hono zagat fa no zar. Íbar bou fuaye hañder, maa baf hañder, bura buri maa baf háibar moto kessú nai. Endilla hoctó diyé de malikor, onor dane bane guzoijjé né náki no guzore? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zar bútore endilla sromik ókkolor gam fuaibar age binimoi donor sifot tákibo, ham manúicor kuñçattún uçí aibar age foicá donor sifot asé manúic ókkolottún, one mone goríba manúic íbar iman taza asé, alhamdulillah. Ó fordanocin maa bonain ól, Hozorot Sufiyan Sourir bondúye hoódde, añí en uggúa malikor dorbaror mazé gulami gorí aiccí, ze malikke honodin manúic ólore dúka no de. Erfore waj tiricca kissú nai, faní hái hái, gasór fata hái hái zibon haçar kelas gorér. Tarfor din arek bondú falak korome zeéñtte hamor mazé foóñsai diyé. Aziya tui óile zaiyóre añáralla ekka hamai aníyore añárar cehárar modde añci fuçaiyóre zeno nobuwotor doros zeno añára, Allar nobir hádisor doros zeno añára sinar mazé golait fari. Erfore dusara zone zonor fore mosjid borabor zaiyóre hoódde, duniyar malikor góror mazé ham goille dúka de, aziya dibo, háilla dibo hoiyóre manúicor dilot hoctó de. Duniyar malikor dorbaror mazé matá noto goittam no. Mosjidot nomazor thaim ar mosjidot goliyóre nomaz fori zaite zikir gorí Allar dorbarot hát uthai, duno hát uthai, he to he ha, he to he hajat rawaye do jahan, hum tera dar chhod kar jaye kahan. Íba yó Allar dorbaror mazé sára din Allar hañsé foriyad gorí gorí abar Sufiyan Sourir dorbaror mazé házir. Tará hoódde, háli áte ká aiyór bondú? Bota háli aziba, háli áte aiccí ba mon hañdaiye, dil hañdaiye, feçor sam, feçor sam bazi giyói. Aziya zodi hánar hono hús hóbor no táke, jan foijjonto kobza ói zaibo malla. Íba hoódde, en uggúa malikor góror mazé gulami goijjí, ze malike háli áte ferot no de, honodin dúka no de, sokor faní foitto no de. Erfore tesara nombor arekbar zeéñtte arekzon falak korome abar ham goitto foóñsaiye, ebaro to bacca, tesara bar foóñsaiyóre abar mosjidot goliyóre, he to he hajat rawaye do jahan, hum tera dar chhod kar jaye kahan. Ai Allah, onor górot aiyóre sójidat foijjí Allah, one hábai faro, one fali faro, one mari faro Allah. Onor hañsé beggúnor kómota asé Allah. Onor dorbaror mazé dorhásto goijjí, one ekka añáralla rizikor bebosta gorí do. Mere muhtaram dustó buzurgó, tesara dino íba Allar bonda wafes házir, hátor mazé kessú nai. Beggúnor tawakkul zeéñtte dhoilla ói giyói, Allah pak Robbul Alamin badcáre sópnot dahár, ó badcá, badcár dorbaror mazé emon ekkán citro tuli dóijje, badcár sópno zugor mazé Allah taala en ekkán kudurotor hát deháiye, Manúic ibá dekonor fúañre fúañre badcá gobrai giyé, dhorai giyé. Badcá cópno zugor mazé dekédde, Allah taala dehádde, ó badcá sáb, tuáñr elakar manúic, tuáñr omuk mosjidor mazé falana falana Sufiyan Sórir fúañre tin sair zon meheman, onahar fanahar háibar moto kessú nái. Toratori tuáñttu za asé beggún loi zai, tarár mukor mazé háñci fúço. Hozorot Sufiyan Sóri Allar dorbaror mazé dorhásto diyé. Hozorot Sufiyan Sórir bondú ókkole taalluk ma Allah, Allar hañsé dorhásto diyé. Allah pak Robbul Alamin kudurotor connection, kudurotor karon elakar badcár sáte lagai diyé né náki no de? Mere muhtaram dustó buzurgó, badcá gúm fatilla gúm báñgonor fore cópno zugottún zeéñtte azur óiye, badcá hoódde, "Uzur nuzir ki saila? Toratori corno mudra za asé beggún loiyóre Sufiyan Sóri hoóde ibá ói elakar modde hon mosjidot asé ekka sai zo." Hozorot Sufiyan Sórir dorbaror modde ei uzir nazir za asé beggúne corno mudra beggún loiyóre matár mazé uçór fiçór za za loi faijje, beggún loiyóre Hozorot Sufiyan Sóri hoçé asé tuai tuai bair goijje. Hozorot Sufiyan Sórir dorbarot zaiyóre házir óiye, "Sufiyan Sóri, añáráre badcáye foóñsaiye de, onoráre e háiddo ín beggún loiyóre zibon salaite hoiye, nobuwotor doros zun soler, un onoráre hásil goríbolla hoiye." Badcáye hoiye de, "Onoráttun zodi cómoi táke de óile, onorá ekka beggún badcár dorbarot zaibolla hoiye." Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Sufiyan Sóri formadde, añára zeéñtte badcár ehsánor tolla ói giyói, badcár dorbarot zaite óile badcá badcár siyaror mazé osol siyarot boibo. Añára badcár ehsánor tolla ói diyanolla badcár nise boón foribo, badcáttun añárar matár uore hókumot goronor matát fikir solibo. Añára badcár dorbaror mazé sóço boni zaiyum boi. Ó Allah, azibon sóço no boni, onor dorbar bade badcár dorbarot kene zaiyóre sóço boni ó. E uzir nazir ól zune mal doulot loiyóre aiccé, tarare hoiyé de, añára ekmatro Allar uore tawakkul goijjí, duniyar hono badcár samne zaiyóre théngore kuraiyóre boibolla razi nái. Subhanallah. Kitabore formar, tawakkul goijjé de yíanor borkote Allah pak Robbul Alamin Hozorot Sufiyan Sóri sóo zara zara asé, tin zon bondú sóo beggúnore Allah pak Robbul Alamin gaibi rastattú diyóre guman sára rastattún di Allaye ofuronto niyamotor bebosta goijjé né náki no gore? Borkotor ekkán dolil diyé de, Sufiyan Sórir dustó sóo tin zon sair zone emon bafe rizikor malik boinné, nize zara elóm tolob goijjé, 1 mac 2 mac elóm tolob goronor fore abar matát loiyóre ek gaththi ek gaththi, ek bosta ek bosta nizor elakar mazé abiccor mazé bóle rizik matát loiyóre ani faijjé. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tawakkul ekmatro hár uore? Allah taalar uore tawakkul ekmatro. Etolla Allah pak Robbul Alamine Sura Anfalor dusra nombor ayator mazé formar, "وعلى ربهم يتوكلون." Fañssán mumin bandar imani sifot boyan goijjé, ere bútore ekkán óilde, "وعلى ربهم يتوكلون." Ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyar hono Kiristan razar uore hono tawakkul no, Kanadar presidentor uore tawakkul no, Amerikar presidentor uore tawakkul no, Jordanor presidentor uore tawakkul no, duniyar hono razar uore tawakkul no, ekmatro Allah hábai fare. Allah kafer ólore musokhor banai di, jadugoror moto ham gorí Allah taala kafer ókkolore musolmanor tabe banai dit fare de íba Allah. E Allar uore zodi hono kiyé tawakkul gorí faijje de óile, Allah pak Robbul Alamine formar, "أولئك لهم مغفرة." Allah taala ói somosto manúic ól beggúnor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah taala, "لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم." Allah taala tinnán boro boro furoskar dibo hoiyé. Ér bútore ekkán furoskar óilde Allah taala manúic inor izzot mortobare barai dibo, alhamdulillah. Allah taala manúic inor gunare maf gorí dibo, dui nombor. Tin nomboror mazé óilde Allah pak Robbul Alamin manúic inore izzot wala rizik hábaibo, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman ól, Allaye musolman ókkolore tiniyan jinisor malik banaiye. Allah wada khelaf no gore. إن الله لا يخلف الميعاد. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one Allah pak Robbul Alaminor uore khales bábe tawakkul goijjí, keéngorí tawakkul goijjí de hoói tarane. Arkanor musolman ól zedinete Arkan sára cúru goijjé, Arkan zomin far óibar somot ekkán sóço hál, sóço nodi otóba border far óibar somot manúic óle Arkan sári zeéñtte Bangladecor zominor mazé théng di, beggúnottú Allar uore tawakkul táki, Allah, e Bangladecor zominor mazé hoçé zaiyóre foóñsir goi, no ek kora zomin asé, no sompotti asé, no ekkán gór asé. Ai Allah, ze kodom dir kodom ibá honnot zaiyóre rakó hoi no fari Allah. Zibáttu kuruta nai, ibáre Allah taala kurutar bebosta goijjé. Zibáttu matá hor no accíl, ibáre matá horor bebosta goijjé. Zibáttun burka no accíl, ibáre burkar bebosta goijjé. Ekmatro musolman ól border far óibar somot Allah taalar uore tawakkul goijjé de yián Allah. Allah pak Robbul Alamin lage de asbab ókkol beggúnor bebosta goijjé né naki no gore? Etolla Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde لهم درجات, Allah taala manúic inor dorojare bulondore barai dibo hoiyé, manúic inor dorojare bulondo gorí dibo hoiyé, manúic inor mortobare barai dibo hoiyé. Ó Arkanor musolman, one edde añár mortobare bulondo goijjé né naki no gore kene buziba? Somosto manúic ól Arkanor zominor mazé nica háito, manúic ibá kemfot aiyóre jubba ola, mortoba ola boinné né naki no bone? Zibá Arkanor zominor mazé manúic ólore ducmoni goitto, tabbegiri goitto, ibá aiyóre sakdari loiyóre e Bangladecor zominor mazé boro boro duanor malik boinné né naki no bone? Onor danda hottún asé, banda hottún asé, uttorda hottún asé, doinda hottún asé? Arkanor zominot accíl de hondilla? Ibá honódin tobligor mikká uggúa sóji zaiye no fore, mosjidot zaiyóre tobligor nisbote honódin asóror tommaze gasto gorí mosjidot foijjonto anai no fare. Endilla manúic ól e Bangladecor zominot ai tin sillar cáti boinné né naki no bone? لهم درجات عند ربهم. Allah taala manúic inore ahératot doroja ola banaibo. Allah taala Allar uore tawakkul goijjé de yián Allah duniyar mazé yó doroja ola banaiye né naki no bana? Age Arkanor zominot táki de endilla nica háito lenda bon ói zaito. Maincé hoito de, bou hañdito góror mazé, tuñí aijjó zodi endilla nica hái lenda bon ói zagói de óile tuáñr fuain biya cádi di maincé bou banaibo né? Fuare ki hoó de bou dibo né? Ek somoi bou sinta goitto. Ehón eçé lenda funain beggún zai, ekebare mukór lenda funa accíl de, eçé de hoor gorí diye, ek fonda dari diye, diye né naki no de ze? Bout manúic ól asé, bout manúic ól dehá zar de, ekebare sillat zai, tin sillar amir sáb boni, dariye tariye uggúa breki hoó de, muhaddes sábor nam dehá zar durot. Tóile Allar dorojare barai diye naki no de ze? Kiyór harone ze? Allar uore ki goijjé de ze? Allar uore tawakkul. Ó bái, Arkanor zomin félai bicór mazé musolman Allar uore tawakkul no gore. Kissú no accíl de, eçé har eçé aiccó de, har górot aiccó de, har zominot aiccó de, hone dhaikké de, hone gór dibo hoiyé de, hone hána dibo hoiyé de. Cúdu matro musolman ókkol, ekmatro góror malik Allah, hábonor malik Allah, finonor malik Allah, ibá gunágar bonda óile hijrotor harone guná maf ói, Allar dorbaror mazé tawakkul goijjé de yiánor bodoulote Allah pak Robbul Alamin doroja ola banai né naki no bana ze? لهم مغفرة. Allah pak Robbul Alamin e Allar uore tawakkul goijjé de yiánor usilai bonda ól ín beggúnor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boinain ól, guná maf óiye de yiánor dolil ki hoit faro né? Zar bútore guná beci asé, gunár harone kolob saflai ói giyé, andár ói giyé. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Guná goitte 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 ekkán hala dag foijjé, erfore ditiyobar ekkán hala dag foijjé. Banda ibá tin silla zaiyóre guná maf no saádde óile, fañs wokto nomaz fori guná maf no saádde óile, tin din nai no zadde óile, sillai no zadde óile, ulamaye keram ókkolor hañsé no zadde óile, banda ibár kolbor mazé bola hala dákiyane zaga loite, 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 ekdin na manúic ibáttun beiman ói mora foribo, nauzubillah. Ó waz fúnodde maa boinain ól, ó morot fuain ól, zuan zuan murubbiyane keram ókkol, onora zara waz fúinto laiggó, one Allar uore tawakkul gorí hoit fariba. Allah taala añáre muhabbot goijjé de yíanolla Kuran hadisor hotabattara fúnibolla suzuk milai de. Onor fuañijja accíl góror mazé sunga sun boi táikke, mobail sibedde en óit fare. Allaye ibár nosibor mazé mosjidot aibar toufik no leké. Allah taala onore fosondo gore de yíanor dolil, onor guná maf gore de, maf goribo de yíanor dolil. Allah taala ulamaye keram ókkolor samne boiyóre Kuran hadisor hotabattara fúnibolla somoi milai de. Mere muhtaram dustó buzurgó, Kuranor hotá fúni, hadisor hotá fúni, amol zodi no goró de óile, amol goribar suzuk no fade óileyo, zetukkun foijjonto Kuranor hotá, hadisor hotá fúinno, Allar nobi formadde, manúic ibá zetukkun foijjonto Kuran edde hadisor hotabattara fúnat táikke, Allah taala ibáre etukkun foijjonto mosjidor kuna góror mazé zai nomaz bica nofol nomaz foille ze suwab, Allah taala nofol ebadotor suwab leki dibo, alhamdulillah. Etolla buzit faridde, Allaye zara waz fúnibolla, zarare Allah mouka milai diye, górot maiya fuain óilok, morot fuain óilok, ze ziyántu asé, yíantu duniyabi hador mazé mocgul no táki, uhurubi haz, Kuran edde hadisor hotabattarar mikká han lagai di táikke de óile, tóile buza foribo de, Allaye onor guná maf goijjé otoba goribo otoba gorer, alhamdulillah. Tóile dui nombor foriskar, ek nombor foriskar, Allah banda ibár mortobare ki gori dibo? Bolondo gori dibo. Dui nombor foriskar, Allah banda ibár gunáre maf gori dibo. Tin nombor foriskar, Allah banda ibáre izzot wala hábaibo, alhamdulillah. Izzot wala rizik háite lage no lage ze? Kristan ókkole duwaiya de, yas mane hoó din. Duwaiya no, ber Kristan hát diya tinare zot zot sada sa sol háite lage. Beijjotta rizik buli mone no goijjo. Allah mumin bondare beijjotta rizik no hába zaba, ki no hába? Añára mumin bonda de yíanor dolil, Arkanor musolman ókkol Arkanor zomin félai abiccor mazé Allaye hijrot ekhlasor niyot goijjé de yíanolla. Allah, wal hijratu tahdimu ma kana qabla, yar agor guná beggún maf gori diye, alhamdulillah. To mumin bonda ibáre no hoi hare hoila? Éille mumin bonda óile Allah hosara hábaibo né? Hosara hábar de no. Allaye onor imanor mikká sai, onor guná maf óiye de yían sai, one Allar tawakkul goijjé de yíanor binimoy Allah kafer ókkolore onor gulamiyotor dorojat loi zai, Allah onor gulami gorar de kafer ókkolore, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, har halotor mazé tawakkul ziyán asé, yían zodi Allar uore rakí fari de óile, Allah hoódde musolmanor maiyafua morotfua, one moha bifodot foijjo, musibotot foijjo, ocantit foijjo. Bazarot gúri saila, tuangor maincór dorbarot zai saila, doni manúicor dorbarot zai saila, musibot yían honó bafe hólot de dahá no zar. Mere muhtaram dustó buzurgó, kéyal gorí fúniba, en musibotot fori giyói, ze musibotottún hólor rasta honó dahá no zar, asaniyotor honó rasta dahá no zar, ze musibotottún uçí ai faron de rasta dahá no zar, musibote hámaha, hámaha gereftar goríbo de dahá zar, musibotor mazé foijjó uçí ai faron de dahá no zar, samne musibot asé, samne musibotottún basi faribo de dahá no zar. Mere muhtaram dustó buzurgó, hono bonda zodi endilla moha bifod dahá zar de óile, musibot dahá zar de óile, ó bonda, tui fañs wokto nomazor fore, fojoror nomazor fore, mogrifor nomazor fore, حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وأنت رب العرش الكريم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, One yíanor mazé Allah taalar uore tawakkul goijjón de yíanor sakkí. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ín beggúnor maána óilde Allar uore tawakkul goron. Allah ekzone fare, duniyar hono manúice musibot duñrai no fare, duniyar hono manúice Arakanor zomin loi di no fare, duniyar hono manúice Filistinor zomin loi di no fare, duniyar hono manúice Afganistanor zomin loi di no fare, duniyar hono manúice Kacmiri ókkolor zomin yián musolmanor hátot loi di no fare. Ekmatro fare de íbar nam Allah. Etolla one hono moha bipodot musibodot foille, حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Fañs wokto namazor fore, ek wokto namazor fore 100 bar, 100 bar, fañs wokto namazor fore 500 bar, otoba mogorifor namazor fore 300 bar, fojoror namazor fore 300 bar, total mili 600 bar. Hono bonda zodi ei duwa, حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير, beci beci foredde óile duniyar hono manúicor ehtiyaj ówa no foribo, muhtaj ówa no foribo, hono manúicor mikká át tana no foribo. Allah ekzone manúic íbar ehtiyaj yián dur gorí faragotor zomana ektiyar gorai fare, alhamdulillah. Etolla tawakkul goijjum har uore ze? Allar uore. Har uore goijjum de ze? Ek Allar bonda Allar uore tawakkul no aiyé de, Allah hábai fare hoódde jinis yiánor mazé biccác no aiyé de, hoódde añí no háidde óile Allah keéngorí hábar de, añí no háidde óile Allah keéngorí hábar de. Eén hoóire zid dóijje. Ehón maye hábaibolla sar, bafe hábaibolla sar, fua gal no kúle. Hoódde añí no háile Allah keéngorí hába de sai. Añí no háile Allah keéngorí hába de sai. Mere muhtaram dosto buzurgo, ehón zid dóitte dóitte feçor sam, fiçor sam bazi giyói. Keéngorí Allah hábar de yián saá de, no há de zid gorédde. Allah hába hoódde, no há de íbaré hába buli hoó. Zibá ki hoó de, wacca íbaré hába buli hoó. Háito no saá de íbaré hába buli hoó. Ehón añí háito no sailé keéngorí Allah hábar de sai. Eén hoóire ki dóijje de, zid dóijje. Ehón feçot búk laiggé de, fiçor sam, feçor sam bazi giyói. Ma to ma, ma dile bordac no óir, ó fut, tui to mara zabi. Eén hoóire ma barbar hánar filet loire fuar samne za. Baba hánar filet loi fuar samne za. Bái boináin hánar filet loi fuar samne za. Ite hoódde e zala hoçé zaitam, itarar zala to háa foribo, online hoi zaire ekebare zaite zaite mura goille, ki goille de? Mura goille. Abar mura goille de ere, ite hoódde ere, barbar hoódde, جو نہیں کھاتا ہے اس کو کون کھلائے گا؟ کون کھلاتا ہے؟ Hone hábaibo no há de íbaré. Hoódde yián añí sai. Eén hoói zikir yián gorí gorí, ére zongolor bútore zikir yián goré. No háidde óile hone hábar de sai. جو نہیں کھاتا ہے اس کو کون کھلاتا ہے؟ No há de íbaré hone hábaibo. No há de íbaré hone hába de, keéngorí hába de yián zikir goré. Mere muhtaram dosto buzurgo, ma to ma, ma to fet fur dat tái no fare. Maye fua zolot gorile, maye hoçé golor goi hánar filet loi, zolot golor. Mere muhtaram dosto buzurgo, maye endilla gusto buniyore zete, fua murar mazé hoóikka hoóikka giyé de, ma to ma, fuar bac faibo né náki no faibo? Añár fua rasta íbabe giyé falla, añár fua rasta íbabe giyé falla, hoi zobi zobi fuar dorbar foijjonto giyé zongolor bútore. Ma zete mozadar hána, kúcbodar hána loiyóre fuar dorbarot házir óiye. Fua dhuli goitto sar, moitto sar, tarforeyó zid gorí no hár, Allah kene hábar de sar. Ma zononi fuar samne filet diyóre ma zongolor bútottún aigiyói. Fuaye hoódde keén goittám, mar zalani hoóikka zaitam, eén hoiyóre aró gobír zongolor bútore goli giyói. Ma to ma, fua ek din na ek din, ek somoi na ek somoi firi aiyóre hánar filet kúliyóre hána háibo. Yián mone goríyore ma filet gúri diyóre hána, kúcbodar hána zongolor bútore rakí aigiyói. Zongolor bútore dhahait suror astana asé né náki nái? E dhahait óle eçé ekka kúcbu uçé, ze kúcbu aziya 3 mac foijjonto manúic kidnap goríbolla zongolot goillí goi, no hono gustor kúcbu fai, no hono masor kúcbu fai. E dhahait óle zeéñtte gustor kúcbu fai, gustor kúcbu fonor fore tuwai saádde gustor hánar filet dahá zar. Erfore zará súço súço dhahait ól asé, Gustor filet foónor fore tará hoódde no háiyo, añárar amir sáb borabor loi zai, añárar zimmadar borabor loi zai, lidar borabor loi zai. Lidar sáfor zagar mazé zeéñtte hánar filet fec goijjé, lidar hoódde gustor filetor mazé honókiye muk no diyo, hát no diyo, hoito dhaháñtol mari felaibólla, honókiye gusto salonor fúañre bic makiyóre háibolla diyé de no óit fare. Hóbordar, honókiye gustor filetor mazé hát no bozaiyo. Óde ekkán ham goró, ki goró? Acefacé saikká duizon, ikká duizon, ikká duizon zaiso. Eçé honó manúic honó añára háinna no hái, sai táikke de endilla cíyari goró fano, hoóille cíyari giyé fán, ki hoó de, zal maro duwa, fúñt gorí durottú sai táikke de, fúñt gorí zal tana diyóre, hoóille cíyari, hoóille fela de, hoó de endilla honó zongolottú honikka sai táikke no só, dóriya no faile. میرے محترم دوستو بزرگو، اللہ بندہ جو نہیں کھاتا ہے اس کو کون کھلائے گا، کون کھلائے گا؟ Zibá no háibo íbaré hone hábaibo, en hoi hoi zikir gorédde, bonda íba dhaháñtor átot fori giyói. Mere muhtarom dustó buzurgó, íbaré morai bañdí meçir mazé no bazé fán gorí óre sordaror dhaháñtor átor mazé zeéñtte házir goijjé. Dhaháñte fusár gorédde, hána inor mazé ki unduror bic diyó de náki fiáñrar bic diyó de hoó, bandor mari fela de bic diyó de náki manúic mare de bic diyó de añáráre hoó. Ita hoódde na, añí no háiyum buli óre Allar sáñte wada goijjé, Allah kene hábar de sai. Ar mar fisone fisone ai, filet foijjonto faror bútore aní diyé tolla añí no háidde. Dhaháñte hoódde na, háica, dhaháñtor acá óile íte zodi ek lukma mari ziañta táikke de óile, ítar átiyan ar hánar mazé bórito no dibo. Kintu bout dinor boicca, in bout dinor boicca, mere muhtarom dustó buzurgó. Dhaháñtor moksod accíl, íte zodi háiyore zodi no moredde óile, tóile bic no de, tóile dhaháñte one há cúru goríbo. Dhaháñte hoódde há, íte hoódde nahi khata hu. Dhaháñte hoódde há, íte hoódde añí nahi, no hái, añí no háiyum. Añí nahi, añí no háiyum, hána no háiyum, en de tohón. Mere muhtarom dustó buzurgó, dhaháñte óile maitte, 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 suaraite, suaraite, moron, moron zette óiye, íba ek lukma zeéñtte há cúru goijjé, ek lukma háiyore ar dhaháñte óile ar háito no de. Mere muhtarom dustó buzurgó, e Allar bonda zibá no háibo hoiyé, íba góror mazé wafes aiyóre dhaháñte ólor duara mairor zala zeéñtte ek lukma há foijjé. Hái baade górot aiyóre mosóidor mazé tiyai tiyaire hoódde, ó duniyar manúic ól, جو نہیں کھاتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے مار مار کر کھلاتا ہے۔ Zibá no háibo, Allah zodi hábaiya de óile, Allah hába de yíanor dolil diye, no hái no hái zoñlor bútore cómoi háraileyó, eçe bútore foijjonto senthal loi suarai suarai hábanor malik íbar nam Allah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, añí edde onore zomin sára, gór sára, tor sára goijjé, in beggún Allah taalar kéla. Zomin yíanor malik honókiye no, zomin yíanor malik Allah. Añí edde one zodi Ostreliyar zominot ói, Amerikar zominot ói, Japanor zominot ói, Malaysiar zominot ói, Bangladecor zominot ói, zomin yíanor malik Allah. Allah hoódde, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ó bonda, tuáñre háyat moot dan goijjí, tuñí no accíla, tuáñre zinda goijjí, abar dusara bar tuáñre moot dan goijjum bonda, tuáñre zominor mazé kissú din na sóribolla cómoi di, zomin yían mone goríba, الدنيا مزرعة الآخرة. Yían ahératólla kéti goijjó, duniyar kéti zodi onottún salo táke de óile, onor fuzziyain waiccá no tákibo, one moronor foreyó kiyamotor maçor din onottún waiccá tiyai táa no foribo. Ei gobecona zara goijjé, gobecok ókkol zara asé, zara boro boro endilla demak ola, brain ola manúic asé, ítara hoódde duniyar honó manúic zodi rifuji boinne de óile, e rifuji dui báke bák ói zagói, ek bákor tawakkul Allar uore ó, ítara beggún kamiyab ó. Arek bákor tawakkul zodiyo zobane Allah hoó, kintu ítarar amolor dara, hamor dara kiristan ókkolor tawakkul ó. Ó mere muhtarom dustó buzurgó, añárar akabirin hozorot ókkol házir nabin onorar samne boro boro waizin hozorot ókkol maik dóri dóri ore guzor de ratiya 12ta foijjonto gúm no zar. En biddo boyose Akabirin hozorot ól, murubbiyan ekram ókkol, nizor bibir samne gumor somoi no der, nizor fua saolor fuare kélar somoi no der, nizor mulloban somoi onorar samne háni háni boyan goredde. Ó duniyar musolman ól, one zominot tákile táko, Bormar zominot tákile táko, duniyar ze hono anase kanase tákile táko, zomin yiánor malik hon? Allah. Ei zominor Arakanor zominor maze ze Allaye onore rizikor bebosta goijjile Allah Bangladecot asé né naki nai? E Allah one ze decor ze hono kunat zok na keno Allah asé né naki nai? Ó duniyar musolman, onor iman basaibolla one Arakanor zominor sompot felaiya giyé goi. Onor iman basaibolla onor cúndor cúndor góror mikká nozor no done. Onor iman basaibolla onor boro boro gudar mikká nozor no don. Onor iman basaibolla onor cúndor cúndor billac usol usol góror mikká nozor no don. Onor iman basaibolla onor dun dun sompotor mikká nozor no don. Onor iman basaibolla onor cúndor cúndor gas gusalar uzu no so. Onor iman basaibolla onor endilla dami dami sompotor mikká hiyal no do musolman ól. Ze moksod loiyóre Arakanor zomin sariyóre Bangladecot aiccó, eçe zodi Kiristanor gulami gora foredde óile, Arakanor musolman Arakanottú no ai, ze somosto manúic ól dor tole furi tin bák boni giyói, one yó endilla boni zaita, hono osubida no óito. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto manúic ól añí edde onor gunar harone fote fote jan diye, foran diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ekkán bidiyo bar bar tani tani dekile sokor faní felai no fare. Kissudin age Arakanor musolman ól beggún ai zonor fore kissú manúic céce Mondure tigattún Teknafor rasta diyóre Abissor maze gura gura fuain farai ai no fare, bura bura ól farai. Bára óile bóle gura fuain beggún fargarai ben hoiyóre gura gura fuain beggún bocai raikké. Asimir maze kafer ól aiyóre emon buma hamla goijjé. Uggúa gura fua cúde ek bák no, tin bák foijjonto giyói, zibá bidiyo gore. Ibár awaz fúnile kolobe mani no fare. Ibá hoódde, "Ó Allah, ó Allah, iín ki? Ó fut, ó ma, ó baf, ó baf, tui kendilla óigiyos goi, ó ma, tui kendilla óigiyos goi?" En hoi hoi awaz der de. Mobailor maze morar nozor saile, morar lac dekile mere muhtaram dustó buzurgó, Filistinor musolman ól zebabe hottá gore, kintu ítara mukabela gori, mujaheda gori hottá ór. Arakanor musolman no hátor maze tolobar loi faijje, no hátor maze bonduk loi faijje, no bura morodde no, no juan morodde no. Gura gura masum bacca ól Allar hañse tawakkul gori gudar faror maze boi táikke de. Ma bafe bára óile, bára zadde óile, fuaindóre handot loi loiyóre fargaraibolla. Ma baf age farai giyói, gura gura fuaindóre muá bañdiyóre bocai raikké. E kaferor zat óle ottún aiyóre emon hamla goijjé, gura gura fuain foijjonto beggún nesta nabud ói giyói. Ó Arakanor musolman ól, musolman ól, ekzon ekzon beggún hótom ói zargói. Goto foiccu din, hoto din age kissú musolmanor fuain ókkole sóbi netor maze sare. Cúdu sóbi no, beggún manúicor matar mala, beggún manúicor hátor hañddi, beggún manúicor théngor hañddi, bukkarar hañddi dahá zadde, sinar hañddi dahá zadde, yián mone manit no fare. Allah, añára to cántit así, añárar gura gura masum bacca ókkol, bura bura ma bonain ól kibabe jan diye tarar hañddir mikká saile, ai Allah, one kengori bordac goró. Arakanor musolmanore takot barai di, cokti barai di, iman wala banai di. Arakanor musolmanor mujahid ókkol zara sóhi torika loi tolowar dóijje, ostro dóijje, ai Allah, itarare mozbut banai di. One kudurotor maddome zendilla one donu diyóre, doni diyóre faní tuli one fura duniyar manúicore faní saflai goró. Ai Allah, Afganistanor musolman loiyóre one Arakanor mujahid ókkolore connection toiyar gori do Allah. Ai Allah, Kashmir mujahid ól zara asé, itarar loiyóre Filistinor mujahid ól zara asé, Allah. Ai Allah, Turkistanor mujahid ól zara asé, Allah. Hás gori Afganistanor mujahid ókkolor loiyóre Arakanor sóhi torika loi maçot laimme de tarar connection zuar gori di. Allah, Arkanor musolmanore ekka Arkanor zominor malik banai do. Ó fordanocin ma boinain ol, one háito laiggó, one finto laiggó, zibar bou Arkanor zominor maze dor tole foriyóre dui bák ói giyé, zibar zamai Arkanor zominor maze dor tole foriyóre dui bák ói giyé, zibar fuain abiccor maze bot dufiyóre fanir maze mori giyé, zibar fuain abiccor maze kafer ókkolor átor maze gereftar ói mori giyé. One zendilla boiça boiça rizik háito laiggó, ó ma ol, one zendilla kúcir sáte zibon haçaito laiggó, ze maiyafua ottu zamai Arkanor zominot mori giyói, e maiyafua ibattún dilor maze tamanna yián foida no ónne? Ze morotfua ibattún bou Arkanor zominor maze fuain dor tole fori mori giyói, e baf ibattún endilla duniyar maze kemfor zominot aiyóre onorar moto tamanna yián dilor maze no uçer né ya? Etolla Allar hañse dua goriba, Allah, añárar kafer mucrik ókkole bosta bosta aní dile añára kafer der buli mone no gorí, kiristane der buli mone no gorí, duniyar hono maincé bebosta gorí der buli mone no gorí. Ai Allah, one añárar imanoré muhabbot gorí, añárar tawakkuloré muhabbot gorí, one kafer ólore musakhkhor banai di, kafer ólore tabedar banai di, beijjot rizikottún basi, izzot wala rizikor bebosta goijjó Allah. Ai Allah, ehón ze tawakkul asé Allah, moron foijjonto kiristanor gulami no gorí, añára beggúnor tawakkulore onoror tawakkul goríya banai do. En hoi hoi añára beggúnotte ki gora foribo ze? Dua gorí faijjó né, incállah. Waz to ek ek din ek ek bicoy loi añára fúni, uzuri ruhani tawajjuh de onorar bohú bicoy samne aní boyan goribo. Añí cúdu onorare aijja ekkán jinis buzai de, duniyar ek gobecona gorí, duniyar ek commander, duniyar ek leader manúic, duniyar ek medhabi manúic, duniyar ek akol wala, brain wala manúice rifuji ólor diyan ki boyan goijjé ze, haron boyan goijjé. Rifuji hoito Allar tawakkul goróya mone, hoito bondar tawakkul goróya mone. Kintu bondar tawakkul goróya yián hono harami jinis noó. Bondare asbab banait fare, tawakkulor asbab. Bondar amolore ba Allar tawakkulor asbab banai tawakkul gán harore gora foribo ze? Allar gora foribo. Kiyá? Añí onorar samne uggwá hadis fúnai de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Ajmilu tawakkul." Buijjó né ze? Onora tawakkulore cúndor goró. Allar uore tawakkul goríbolla, onora tawakkul yián cúndor goríba de, onorar ze ekkán guman asé, guman yiánore cúndorjo banaiba, guman yiánore cúndorjo banaibolla Kuran hadis lage, ki bala, ki lage ze? Ocúd háito laiggé de oniya, ocúd, ocúd, ocúd. Ocúde gom goré de náki Allah gom goré de? Yián beggún to ekin asé de no de? Ocúde gom no goré, Allah gom goré, kintu ocúdore wasita banai, ki banai? Halal jinisore wasita banai, tawakkul harore gora za, Allare gora za. Ei ze añí edde onore ze rizik ani der, manúic ókkole kafer ani dile, Yuhudi Kiristan ókkol zimmadar boni ani dile, añárattu mone gora foribo de Allah añárare muhabbot gorer, añára Allar tawakkul gorir, goijjum samne, zetodin Allah hayat raké, etodin foijjonto Allar tawakkul gori moijjum en hoi, Allar uore azmo bil jazm gori faijjum, incállah. Hába de hone ze? Mara de hone ze? Oin dóra diye de, iín hone har hókum bái? Hoóde inka Allar hókum óito falana uwántu nizamot giya ki hoóde mocora gori iántu dóra diye na, mocora gori dóra diye na, iín Allaye mocora gori dóra bái, dóra bái de Allaye. Mocora gora bái de Allaye, suzuk diye de Allaye, hoito tarár naformani sabet goraibálla, hoito onorare uñciyar óibolla. Duniyar oin iín to fú dile nibi zagói. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Allah zin dhoóñr dhoóñr musibot ókkol insanore de, onottú mone gora foribo de, Allaye Kuranot hoódde, banda, yián tokke duniyar oin, ahérator oin to 70,000 gun tes óibo, oin yián keéngori bordasto goribi? Ene maze maze tore duniyar oin diyore añí emtehán gori di, maze maze tore biyaram di, duniyar biyaram te ekka ekka lorasora goriyore añçiyore mosjidot ait fare, fare náki no fare de? Nati futi dóille mosjidot ai fare náki no fare? Fecák gori no fare de, ibare dhuá bai dóri fecák kán buá garaile fecák gori fare náki no fare? Kintu kiyamotor maçor dinor behúc, kiyamotor maçor dinor itihas endilla, الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. En ocánti den, en musibotot one foriba, endilla matá dhulani obosta onor cúru óibo. E matá dhulani iba duniyar hono ki hoó de, ere kiyamotor maçot matá ká dhulor uçó. Hoçé zaite sódde, en hoile, ere to hoçé zaite, añí ekka Laltangir ere zaite zaite, en hoile tani dóri Laltangir ere loi zaite fare náki no fare? Kiyamotor maçor din emon matá loiba, tuáñr zoban dara tuáñr moksódor hotá foijjonto bair gorí no fariba. Tuáñr moksódor hotá bair gorí no farile beggín lait táibo dóri dóri ore, ki gorer de hoibo. Lait táibo dóri dóri, tui hoçé zaibolla sóo de ene hoi no faille, toré añára ki goittám? Faní háibi de ene hoi no faille, bát háibi de ene hoi no faille, haré dhozo di soddo, Rohmani madrasar Modun sáb toré jonnot goille de ene rasta tuwar de naki hoçé tuwar de? Kintu tui fusár goille tui hoi no faille, beggíne lait táibo dóri senabahini dhíke zana maille lati beggíne mare. Etolla duniyar musibot, duniyar ocánti, duniyar ferecani yián óilde ahérotor boro ferecanir mukoddama. Éilla mone gorá foribó onottún. Farim né de incállah? Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore Arkanor musolman ókkol zará Arkanor zomin sári aigiyói, yián asól estayi zomin mone no gorí, asól zominot zaiyóre nizor zindigi haçai, Allah gorí fare de, duniyar honó maincé gorí fare de no, Allah beggún gorí fare de yián tawakkul rakí, Allah añára beggúnore ehón ze izzot ola rizik hábar, samne yó aró izzot ola, izzotottún aró izzot ola rizik hábai, Arkanor zominor mazé ferot zai, abar zominor malik boni ebadot goríya, boni duniyattú zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formauk, amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Huzuror